Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Nyadi nyu lemai tu nyuka pukul enam tang ni maya iya pansut legi. Nyadi munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita seagi agi bisi peluang. Nyadi kemari pan tiga iti dikenatai ka aku sehari ba siti channel taja penyau laun nyadi sehari tu pia mega aku ngenatai ke tiga iti ba siti channel taja pen tu penyau pukul enam. Enggau naka ulih meh aku merindang kita ngambika kita tesemampai dedunga ba ruai dia. Pia deka aku. Nyadi penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 37 tauka nyadi tusun ke pengujung tu legi laban enda nemu ulih deh kesuah ke aku tauka enda. Ti ulih iya nyadi tusun ke pengujung. Nyadi tusun ke 36 cherita tu deleka ke aku naka. Bala sida Jabong serumah. Balat enda tusah ati lebih agi bini Jabong iya ke dua iko nya. Laban orang ke dikanal suba bisi anak enggau lanjut siko enggau misi siko. Siko nama Ngelambai, siko nama Jimbai. Tang nya nyau bela mati kedua-dua. Jai amat nasib Jabong tu. Orang ke kering berani tegal bansa tu nadai nasib bisi anak. Ingat kita Jabong tu suba laban utai ke bisi dikembuan iya. Ukai utai diberi orang deh, iya ketegal kering. Enti iya utai diberi orang tentu iya magi enggau anak iya. Kebatang iya suba apai iya bisi mimpi betemu enggau orang ke bebulu ingat kita pun au. Besai orang nya ke bebulu ngasuh ngaga nama anak iya nya enti ada gaga ke nama Jabong. Enti nama Jabong iya deka berita deka kering. Deka tampak rita jalai nama pia deka orang ketuai nya bejako enggau iya suba deh enggau apai Jabong. Nyadi enti kita ingat ke indai Jabong suba enggai ngaga nama nya Jabong udah bisi nama bukai pilih iya. Tang manuk enggai mantuk Jabong enda pengerai. Pasal mindah nya ngagai Jabong. Nya siti ari kitai nemu Jabong tu kering. Nyu pulai ke pun kitai payang suba pan bisi mimpi enti umur de udah baka tu baka tu ada nembiak siko nama Jabong nya aja orang ulih ngalah ke de kering ari de meh nya. Nya. Ukai semina apai Jabong aja mimpi suba payang pan bisi. Nyadi nama iya tu Raja Berani tu amat Jabong. Dia kitai meda enti nya utai ke diberi orang tentu iya magi enggau anak iya laban nya ukai utai diberi semina orang tuai ke besai tak bebulu tubuh dipeda iya ke bisi bejako enggau Jabong okay bejako enggau Payang udah nya lalu bejako enggau apai Jabong dalam mimpi. Aaa baka nya ko Jabong tu suba. Nyadi diatu anak iya nya udah mati kedua-dua. Kenu ko cherita, Jabong tu bisi amat ati ka bebalas. Enti sema Jabong tu agi rumpas tau keregas agi tegal tulang baka kelia. Sigi bebalas Jabong tu. Enggai pura nyau mia kediri. Tang tu iya udah mutus ke ati diri ka bebalas meto taja pan asai tulang iya enda tegal. Tang iya enda sigi enggai enda bebalas ke pemati anak iya. Pia deh ko pemati Jimai nya. Neh bujik iya ke dulu suba mati agi tinggal siko Jimai baik agi tu nyu dua-dua. Iya nyu chukup ngeransi. Kenu ko. Tang bekeni ku iya nyebut ka balas bini iya dua-dua iko bini iya bela ngetan ke iya lanjut enggau misi. Siko anak payang, siko. Anak tuai rumah Bundan suba. Bala anak tuai rumah nya. Payang nya suba pan tuai rumah. Nyadi kenu ko au ukai tuai rumah payang suba kachung tuai rumah sida. Kenu ko cherita Jabong tu nyau berunding tinduk enda entu ka makai enda entu ka laban tak berunding ka ka bebalas ke pemati anak nya. Nyu kia aja ke runding nya. Enda senang ati deh. Seagi agi empai bebalas. Ha? Tang bekeni meh enti tulang tua enda dapat. Ati tua ka meh. Nyadi kenu ko iya mari siti. Iya lalu ngerandau bala iya ke enggau anak inya ngayau suba. Lalu derandau iya kenu ko cherita ngemai sida nya nikal kin. Nyadi orang nya pama disebut ke jabong ka. Tang betulang jabong ukai nya baka suba deh. Ukai nya biak belama kitai. Nyadi kenu ko jabung maya nya tak ngemai jama gayau anduk orang ke debai iya. Nyadi pia mega sida nya asuh mesan orang ke rumah gerina suba. Bala nembiak dia ga debai sida iya kenu ko orang dia peka ga ke engka iya ke agi idup meh nya. Nyadi. Nadai mayuh enggau orang ke rumah Gerina nya suba deh. Asai ke tiga iko ka. Iya ke bisi tinggal maya nya. Nyadi enda chukup tubuh nya dep perening laban jabung nya berati kediri empu nya udah enda entu dapat deh. Tang ka enda ati pedih ka bebalas. Nyadi iya berunding ngiga. Orang kena nyukup ke tubuh. Kati ka ngiga orang deh. Rumah sida iya nya pan nyau udah nadai mayuh orang. Iya ke tinggal jamba gayau enggau anduk. Nya. Dini nya bisi orang agi deh. Iya ke patut debai. Nyadi iya nyau berunding tadi lalu madah ngagai bala orang ke rumah Gerinai ke debai iya nya kenu ko madah ngagai sida jamba gayau enggau anduk ngemai sida nya ngagai rumah Niang Bunan suba. Ingat kita rumah Niang Bunan entua iya suba. Din suba bisi bala ke tinggal din laban. Udah munsuh menua nya ambih diserang sida iya ditemu sida iya kenu ko cherita. Nyadi kira nadai laban dipepat sida suba dia meh iya nya tadi ngemai entua iya ke indu pindah ngagai menua sida iya laban entua ke iya ke laki mati din suba. Nyadi entua iya ke indu pindah debai iya. Nyadi bala ke rebak-rebak ke nembiak suba sida layau. Munggi enggau engkulau nya ka agi tinggal suba tang siko da udah mati suba iya ke nembiak nyadi tinggal tiga iko nya aja. Kenu ko tang orang nembiak ke rumah rebak rebak bukai enda kitai nemu te nya orang ke tuju iya amat anembiak nya layau munggi enggau engkulau. Engkulau ukai Au ukai engkayau ne engkayau ke udah mati suba tu layau munggi enggau engkulau nya ke tuju iya. Nyadi datai din kenu ko cherita sida tu pan empai ga chukup tubuh da peda jabong laban nya meh nangi nangi ga laban iya ke nyudah tuai tu. Kenu ko dia mia tadi. Ngiga orang ke rumah orang ke udah debai sida dulu suba iya ke ditulung iya au sida sugi au orang rumah rigan ke engka ke agi bisi tinggal dua tiga iko ke orang nya suba nadai nyengala mayuh digumpul magang kenu ko debai iya begulai. Nyadi sida nya nyudah mayuh begulai bisi ke bepuluh iko sida nya. Lebih kini bebelas ke nya meh sida nya udah begempung. Kenu ko cherita nyadi sida nya ngenatai ke empu ngagai rumah sida Lichong kin deh ba rumah Jabong. Ha datai sida iya din nadai bangat lama dia meh Jabong lalu ngerandau sida iya nama utai ke debai. Nyadi bini Jabong nya tadi meda bala ke nyau mayuh enggau. Terubah endang sigi amat nagang tang meh sekali tu meda bala nya ke mayuh malu ga bangat nagang bini nagang laki seduai iya deh seduai dua iko. Enda meh nagang ka ni ku iya meh iya ga ka pia deh ko. Tang enti iya mati nyamai agi ga munuh diri pia deh ko. Seduai iya nadai ga tuju idup ditu. Au enti Jabong mati anak nya mati ga. Sapa ke enggau begulai ditu. Nyu tua aja bekeni ke tua ngidup kediri. Pia deh ko runding misi enggau lanjut. Kenu ko nya nadai orang dikarap ke agi enti sema Jabong nya mati. Enda iya ngira ka belaki baru deh tang ngira munuh diri aja enti nya mati. Pia deh ko. Nyo nama deh. Jabung udah begulai enggau udah bulih orang mayuh nya ditulung ari rumah niang Bundan suba. Tang ukai niang Bundan, Bundan udah mati deh. Nembiak ke ba rumah iya suba. Nyadi pia mega orang ke rumah Rigan digumpul iya begulai dia magang. Nyadi iya lalu ngaga aum ngemai bebalaska pemati anak iya suba. Sida ke ba rumah ti nya suba udah nemu iya ke bisi anak deh. Nemu orang ke ari rumah Bundan suba. Nemu iya bisi anak mit. Tang nya sida datai kia baru sekali tu utai nya nadai agi nya udah mati. Nya baka ke mimpi meda tudah Jabong ke bisi anak. Tu nya utai nya pulai nadai magang kusung baru. Kenu ko nyadi ati Jabong nya bangat pedih amat. Nyadi sida iya nadai bangat lama timpuh laban utai ke leba bisi magang. Kenu ko nyadi Jabong endang baka ke ngelama tu laban iya ke ngasai kediri kebal iya enda bebaik ke terabai iya bebaik ke sangkuh enggau duko aja. Tak tulang ke nyau enda dapat. Kenu ko cherita ari chukup enggau timpuh datai dia mah sida iya lalu nurun. Bejalai meh sida iya. Baka pejalai sida ke nurun ngelama tu, tang metu nyau bangat lubah amat pejalai sida sekali tu. Laban tak enda jauh pejalai ngetu, enda jauh ngetu ke sida da bai jabong. Seput jabong kenu ko amat tak nyau deh ngeli baka iya nadai amat seput jabong diatu nyau udah tuai nyau enda entu dapat ne. Da deh bisi orang nulung bejabung. Jabung nya ketegal nama suba. Kira orang nulung iya mah orang ke ngasuh iya ngaga nama nya. Nya orang ke nulung jabung deh. Tang orang nya nadai meri iya pengaruh semua. Nulung iya ngasuh ngaga nama nya aja. Kenu ko nyadi nyu ke puas-puas bejalai nyu malam ga hari. Nyu enda berasai bemalam ga sida iya. Maya ke bemalam nemu ga orang ke rubah rumpas agi enda ngelak ke jabung. Begesumpit ke utai ke dempa begaga ke langkau enda ngelak ke iya. Laban iya nyu enda dapat. Ngai ke iya nya kelalu lelak. Ngai ke enda ulih maya ke bepantap din pia deh ko runding sida tu tadi. Manah ga runding sida ngibun jabung. Dibun sida iya jabung tu. Nyo nama deh bejalai ke sida sebelah rantau jalai ngelama nya kenu ko endang baka ke ngelama tu hari malam bemalam hari tawas bejalai. Jabung nya majak ikak sikak lelak selelak. Kenu ko. Nya. Nyu enda dapat, majak enda dapat. Nyadi nyu kira bisi setarang sida iya udah bejalai, Jabung lalu madah ke empu sakit, enda nyamai meh. Enda nyamai isi. Pia deh ku Jabung. Berasai meh enti aku tak beketu. Tak enda datai ba rumah munsuh meh. Tak mati ba rantau jalai. Au cuma meh kita tu ngarap ka aku ke debai kita enda datai ba rumah munsuh tak tak ke bukai aku. Nyadi rumau meh semaya kitai tu. Enti kita enda ulih neruska pengawa ke debai aku tu. Pia deh ko sida ko Jabong bejaku ngan sida iya. Ooh anang tusah deh unggal. Aya pia deh ko orang bukai. Ka iya ke bukai ka iya kini ke deh. Niki tangga tebelian terus kami pengawa ditu. Bayak idup bayak mati terus ke metu. Enggai nyadi enda nerus ga. Enda tau dek semaya enda tau dek gaga ngapa kitai udah nurun ni tau nikal. Pia dek ko bala sida ke nembiak agi laban mali nikal enda alah kitai ila dek sema ke orang. Au siko tingkil kitai nyun takut. Pia deh ko bala sida iya. Manah meh penemu kita nya igat. Unggal, Akih. Pia deh ko Jabong enti baka nya. Nyadi ngarap kita nya meh bisi nampung kami tu ke dudi hari. Laban kita ke meda aku nyu majak lain asai tu sepi aku. Ati tu ka amat bebalas ke pemati anak ku nya. Tak tulang tu keh. Nyu nadai enda asai aku. Pia deh ko Jabong. Eh sigi baka nya unggal. Tat ke aja meh sabal aja. Asal kitai ulih bisi tulih ke sigi dua igi pama meh nya. Tebalas meh nya deh. Pia deh ku sida iya. Nyadi baka nya meh ku ati ku tu. Enti ulih ka dipepat magang, ka danchur ke terus. Bejera sida nya bangat ka amat ngachau kitai. Tang enti enda ulih kati ku enggau, kitai ga anchur laban orang. Kita bejimat asai utai enda alah, anang majak ke au. Rari meh kita ngidup kediri enggai ke nadai orang nyaga ngemata ke menua kitai enti kitai nyau ambih. Pia deh ku Jabong ngajar sida iya. Kenu ku cherita nya sida tu meda Jabong nyau balat sebalat nyau enda dapat enda dapat. Enda meh Jabong amai sida nikal. Bisi mati sida ka nanya ngemai Jabong nya nikal. Kenu ko cherita, tang Jabong nadai jaku nyebut ka nikal, sagi agi jari iya empu empai terengkah ba munsuh bebalaska pemati anak iya nama Jimbai nya. Nyadi iya ke nama ngelambai suah udah tebalas, Jimbai tu iya ke empai tebalas. Kenu ko cherita maya nya, tak dipansal ke Jabong amat. Nyadi. Iya mari siti sida bejalai jabung lalu enda ulih angkat agi kenu ko. Nyadi kira naka tu meh aku enggau kita deh enti beketu. Nyadi kaki patung ku tu nyungai nyadi da singkang tulang ku tu nyudah lemi. Pia deh ko Jabung bejaku enggau sida iya. Kasih meh kita nya. Nyu baka ke ngelak kita kediri ari rumah suba aku tu meh ngemai kita. Tang tu aku ga ngempu ngaga hal nyu beketu. Enda disadang nyu enda dapat merinsa meh di dik. Hah pia deh ko Jabung bejaku enggau bala sida dia. Nyadi kenu ko runding bala sida nya enti sema Jabung nya ke bukai. Empai sida ka nurun kin ka ngintu jabung nya enti enda ulih bai pulai nyadi jabung nya kira ditumbak ke dia meh. Pia deh ku sida iya. Laban jabung dipeda sida iya nyau udah enda dapat ama-ama. Nyadi laun sida tinduk malam nya dambi sida ke enggau utai ke tunu ulih sida nyumpit nyau ulih nyapi tudah jabung nya makai nyau enda dapat amat-amat. Kenu ko. Nyo nama deh sida iya pan nyau enggai tinduk berunding ke jabung. Bekeni meh enggau unggal jabung tu. Enti tak nyau ditu mati meh kitai tu. Ah dema bangat besai amat ke nya. Debai pulai tang merinsa meh ngemai nya. Tumbak ke ditu enggai ke bala bini iya ga enda meda. Pia deh ko runding sida iya. Nya nyadi te enda berasai meh kepuas sida berunding sida bela terelap magang-magang. Nya nyau tinduk magang-magang. Jabung nyau baka ke meriwa dep peda. Sida ke dudi tinduk meda jabung tadi nyau baka ke meriul. Nadai nadai pengarap pegila mati jabung. Pia deh ko nyau enda dapat amat. Nyadi kenu ko cherita jabung. Malam nya amat tang nganti seput ke putus aja dia datai orang ke enda dikelala Jabong. Nemu nya mimpi iya nemu nya ukai laban Jabong tu enda temu ke tinduk enggau enda. Kenu ko Jabong meda orang nya besai rangkal orang nya tang bebulu tubuh bebulu mua semua bebulu bangat besai mah. Dia mih nanya. Apu Jabong. Lapa dek tak nunik diri baka nya. Anang baka nya Jabong angkat dek. Pia dek ku orang nya. Bejaku ku Jabong. Baka ni aku tu ka dasuh kita angkat. Nganti ke mati aku tu. Nadai meh tu. Engka tu meh aku tu enda tebalas ke pemati anak aku empu. Pia dek ku. Jabung bejako deh laban iya udah ngasai kediri enda dapat. Eeh dini hari kitai mati Jabung. Kitai ke raja berani enda nadai tau mati ngapa ah. Pia deh ko orang nya bejako enggau Jabung. Nyadi orang nya te lalu nempap punggung Jabung laban Jabung ke nyemeriu singit deh. Tempap punggung Jabung angkat deh Jabung. Pia deh ko orang nya. Nyadi Jabung ngasai ke udah tempap entarik peda tak lempung tubuh iya angkat. Kenu ko cherita. Nyadi orang nya lalu berandau enggau Jabung. Neh nama utai ke ngasuh deh mati Jabung. Seagi agi aku tu agi bisi. Enda mati deh. Aku ke ngasuh ngaga nama deh Jabung. Baka ni deka mati. Aku tu agi idup. Enggau dek belama aku tu tang dek kena meda. Pia deh ko orang nya. Sapa dek nya deh. Enggau aku ngasuh ngaga nama aku Jabong suba. Ooh aku tu ke Raja Mayas ngusa menua kita ditu. Nama-nama utai ke ba menua tu buah enti jelu bukai ka makai enti enda ngagai aku enda mina enda minta enda nanya. Sida iya sigi enda ulih makai nya laban sida iya takut ke aku. Nyadi nya meh aku madah ke dek, seagi agi aku tu agi bisi nadai utai bukai ulih ngachau dek. Antu jelu enti ka ngachau dek, sebut ke nama aku tu pun sida enggai. Aku tu Raja Mayas, penguasa menua kita tu. Pia dek ku Jabong. Nyadi anang irau dek, dek ka balas ke pemati anak dek nyela. Mansang aja dek kin, sema jaku enda enggau bala dek nya. Tembu meh nya laban dek, tang udah dek pulai ari nya ila. Umbas dek Jabong. Ngetu dek. Kelalu mayuh orang udah mati laban dek. Pia dek ko Mayas nya, nyadi tu ka enda laban dek ka balas ke anak dek nya, udah nya chukup. Pia dek ko Mayas nya tadi bejaku enggau Jabong. Raja Mayas. Nyadi Raja Mayas nya lalu narai peda iya. Jabong tadi nyudah angkat. Tinduk Jabong nya ka angkat tadi tinduk pejak nama nya. Pejam iya duduk tadi. Tang jelak mata iya. Meda iya tak amat duduk. Iya lalu ngenjing kediri bediri. Sepi nyo tubuh iya kenu ko. Amat asai ke bujang bunga suba. Asai ke empai bini jadi enggau misi enggau lanjut deh. Ha? Nyo asai nya sepi iya. Amat singin deka manjung. Ngai ke sida nya buntau. Iya pe tumu dani lalu nginsap. Nunggong ke api nya mau amat. Tedambi ke kayu ke besai-besai. Iya ngambi orang nya meda pia deh ko. Nyadi meda baka nya api lalu bina inda nyadi dia. Dia meh sida iya tak dani meda api utai nya terang. Kenu ko malik sida ngagai api ke terang peda tak jabong nugong ke kayu dia. Nya baru sida iya tekenyit. Apu. Pia deh ko sida iya. Neh idup jabong deh. Kering jabong nya. Ngawai ngumbai diri sakit, ngumbai diri mati. Peda kita. Pia ku sida iya. Nyadi sida iya lalu angkat magang meda. Apu bayak menya unggal, aya, akih. Pia deh ko. Bala sida dia bisi meto deh enggau kitai enti beketu nyu udah kering tegal nyu udah gerai deh pia. Uhh. Nama utai ke munuh. Pia deh ko Jabong. Sigi empai hari kitai ka mati. Ni hari mati. Pia deh ku Jabong. Aku ke enda dapat peda kita nya maya ke sakit. Kati ku maya kitai sakit baka nya mih. Nah tu udah gerai ari sakit. Dempa ka aku utai sebelah babas tu. Engka nya sigi tipang penyakit nya. Neh nama ngawa iya agi deh. Nya aku nyuka ngering diri. Nya nyung idup api ngichak ke pelantup muai peluh. Lama ne udah sakit. Pia deh ku Jabong. Nyadi nama deh sida gaga ila kita meda eh. Munsuh ke luba-luba lisa-lisa ke nemu munuh anak aku nya. Temu ke magang sida ila. Rumah aku tunu. Sida aku pepak. Enda aku ngira bini anak sida iya orang ke nembiak kai mit besai tuai biak. Bunuh magang-magang ila deh meda iya. Pia deh ku Jabong. Nyadi sida nyu gaga amat. Meda Jabong nyau udah kering, nyau udah tegal, nadai endur mantah agi. Pengering Jabong dipeda sida. Nah, sida iya pan lalu bejalai. Kenu ko hari siti. Nah, bejalai sida iya enda berasai datai ba rumah munsuh. Datai sida ba rumah munsuh, Jabong munyi ku iya, nadai betabi nama tau nadai betangguh-tangguh. Datai siang lalu bai laban siang nya. Kenu ko, rumah ke enda entu panjai tet tembu ke Jabong, tang enda enda berasai. Empai entu ampit la iya ke laun niki laban Jabong. Laban tetap belanda Jabong eh ngagai bilik siti ngagai bilik siti. Nyadi enti dek enda sikal enda ampit meh deh laban Jabong. Kadang-kadang enda entu tejapai ke duko munsuh laban iya. No. Pepat magang anak biak pepat iya orang tuai semua pepat magang. Udah nya pepat iya nadai meda orang rumah tunu iya. Udah nya iya lalu mai bejalai ngiga rumah orang ke semak nya baru. Gaga iya bekenya baru. Kenu ko cherita, nyau mayuh orang mati laban Jabong. Ya, nyau berapa buah rumah da perawai ke sida bala sida iya. Kenu ko Jabong sekali tu nadai ngira ngemai pala. Ya, nyadi bala iya nya enti ka ngemai pala baik iya enda ngemai pala. Ngira bebunuh aja laban ati udah chukup pedih. Mayuh orang mati laban iya. Nyadi sida iya penyau puas umbas pia deka sida iya mayuh tu udah. Pantup ati ka bunuh ngelama tu. Duku penyu tumpul pia deka bala. Empa pemayuh udah dengah sida. Bah. Enti umas ku kita umas ga. Puas ati aku. Pia deka Jabong. Tebalas mati anak aku. Tu berati chukup puas nyadi udah tu ni ke ka dibai kita gumpul aja pala mayuh nyadi aku sigi enda ngemai pala endang sigi ka bebalas ke pemati anak aku. Pia deh ko Jabong tadi. Nyadi tu kira udah puas ati laban udah tebalas. Nyadi kita mai pulai pulai meh kitai pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke pulai ari endur nya. Laju amat pejalai Jabong. Nyau puas Jabong nganti sida iya. Nadai baka ke sida mansang suba. Nyadi datai derumah pia meh nyau tekenyit bini iya meda pengering Jabong pulai ngayau tu nyau ukai baka suba. Nyau kering amat. Nyau baka tulang ke agi nembiak suba. Ha orang derumah serumah nyau gaga meda iya. Tang taja pia Jabong udah bejanji enggau Raja Mayas badu ngayau tu pengabis iya. Pia deh ko. Laban iya udah bebalaska pemati anak iya. Iya enda dasuh mayah nya ngayau agi kelalu mayuh orang udah mati laban iya. Kenu ko tang menua sida Jabong, Rita Jabong ke kering baru tu dini munsuh-munsuh ke semak nya udah nemu magang Rita Jabong ke kering baru. Orang ke dipepat ditunu rumah dia suba kada enda udah bisi nemu kini engka bisi rari nemu Jabong kering nadai alah laban menua sida Jabong menua Iban. Iya ke endur sida Jabong anang nguji-nguji pia deh ko. Nyadi lama sida iya diau dia, menua sida nyamai endur diau, munsuh nadai ka ngachau laban nemu rita Jabong nyudah kering baru. Tang Jabong udah bejanji enda ngayau agi. Nyadi badu meh Jabong ngayau udah nya sida diau dia nyau nyamai nyau nya baru sida meruan beranak beteresak orang ke rebak dudi. Kenu ko cherita lalu bisi nampung. Tang ba cherita tu aku enda nemu Jabong bisi anak udah nya aku enda nemu tang iya cherita tu ambih ditu. Ambih ba tusun ke 37. Nyadi peninga au cherita Jabong tu meh pengujung iya. Nyadi aku arap kita teperindang aaa ngena cherita ke dikenatai ka aku ke dipilih aku sekali tu. Nyadi aku ngarap kita meruan duduk ba ruai aku dia taja pan cherita Jabong tu udah habis kita anang irau. Nyadi pegila aku nusi cherita ke lama aku udah dia, nyadi aku nguji ngiga cherita bukai kena aku nukar cherita Jabong ke udah abis tu. Nyadi nya aja ari aku meri selamat gerai, selamat bejalaika pengawa. Tuhan merekat kitai semua.